Sinpraw ginwang ginjaw Mai Ja Ya Muklum kata COVID-19 ana zinli jep mu lu ai masha ni hpe gawn lajang na matu tsi magam gun ra ahkyak ai majaw, ginjaw hkamja dap kaw nna tsi magam gun marai 23 gaw, ya aten Mai Ja Ya Muklum na COVID-19 ana kap hkrum ai masha ni hpe wa du gawn lajang karum nga ai lam na chye lu ai. Wa du karum nga ai tsi magam gun ni gaw, sarawun marai 18, nurse marai manga rai nhtawm, July 15 ya shani kaw nna, Sinpraw ginwang ginjaw kata na tsi sarawun ni hte ta gindun nna, positive masha ni hte lockdown galaw tawn ai shara ni hta tsi jaw ai lam, tsi jep ai lam ni hpe galaw nga sai lam, Sinpraw ginwang ginjaw COVID-19 ana zinli makawp ninghkap komiti kaw na chye lu ai. July shata 16 ya shani gaw Mai Ja Ya Muklum kata na ana jep mu lu ai masha marai 17 bai jat ai lam nga ai majaw, ya aten COVID-19 ana zinli positive byin hkrum ai masha marai 204 re ai lam hte, ya aten COVID-19 ana zinli positive byin hkrum ai masha marai 204 re lam hte, positive kaw na negative gale ai jahpan gaw marai 44 nan nan re lam chye lu ai. Ya aten ginjaw COVID-19 ana zinli makawp ninghkap komiti amu madu hte rau rung magam gun ni, Miwa mung Lungchawng ginwang kaw na Red Cross bawng ni mung wa du karum nga ai lam na chye lu ai.